Tere! Selles videos jätkame LibreOffice Calci õppimist. Juttu tuleb diagrammi tüüpidest ning ühtlasi vaatleme, millistest osadest diagramm koosneb. Seejärel liigume juba täpsemalt diagrammi loomise ja vormindamise juurde. Diagramm ehk jooniseid kasutatakse andmete esitamiseks ning kokkuvõtete ja järelduste tegemiseks. Sellisel moel visualiseerimine võimaldab paremini aru saada esitatud infost. On olemas mitmeid erinevaid diagrammi tüüpe ning nende valik sõltub andmetest, mida tahad joonisel näidata. Neist tuntumad on tulpdiagramm, mida kasutatakse suuruste võrdlemiseks, joondiagramm, mida kasutatakse siis, kui soovitakse mingit muutust jälgida pikema perioodi vältel, ja sektordiagramm, mida kasutatakse siis, kui tahetakse ühe terviku jaotada väiksemateks osadeks. Nüüd vaatame, millistest osadest diagramm moodustub. Kõige üleval paikneb diagrammi üldpealkiri, inglise keeles title. Minul hetkel küll puudub, aga selle alla on võimalik lisada ka alapealkirja, subtitle. Kõikide diagrammi elementide tausta kutsutakse diagrammi alaks, chart area, ning andmete taga olevat tausta diagrammi seinaks, chart wall. Viimasel paikneb diagrammi alusvõrk ehk grid, mille jooned võivad olla nii horisontaalsed kui ka vertikaalsed või puududa üldse. Diagrammil on 2 telge, horisontaalne X-telg, X-axis, ja vertikaalne Y-telg, Y-axis. Nendel olevaid andmeid kutsutakse pealdiseks, axis labels. Mõlemale teljele on võimalik lisada ka täpsustav pealkiri, axis title, näiteks esinemissagedus, sagedusprotsentides, arv, aastad, nimed ja nii edasi. Samuti paiknevad X-teljel andmejadad, data series, mis on praeguse diagrammi puhul nähtavad tulpadena. Numbreid andmeridade kohal kutsutakse andmesiltideks data labels. Sinna on neid võimalik panna nii protsentidega, numbritega kui jätta sildita. Diagrammis esitatud andmejadade nime ja värvi näitab paremal asuv legend, chart legend. Minul on see praegu küll paremal, aga soovi korral saab seda paigutada ka mujale. Kõiki neid üksikuid elemente on võimalik vormindada, näiteks muuta fonti, selle suurust, värvust, lisada taustavärvust ja nii edasi. Samuti saab neid välja lülitada. Nii, ja nüüd teeme koos läbi tulpdiagrammi loomise. Kõigepealt on sul vaja andmeid, mida diagrammi panna. Nagu eelmises videos mainisin, siis ühte tüüpi andmed peavad paiknema ühes veerus. Seejärel märgi ära soovitud andmed, hiire vasaklahvi all hoides ja üle lohistades. Kui vajad diagrammi loomisel ainult osa tabeli infost, siis hoia all kontrollklahvi ja klõpsa hiirega andmete selekteerimiseks. Vali menüüst lisamine Insert, diagram, chart. Sama nupp asub ka tööriistaribal. Avaneb diagrammi loomise nõustaja, chart wizard. Siit saad valida diagrammi tüübi, chart type. Kuna mina hakkan tegema tulpdiagrammi, inglise keeles column, siis valin hetkel selle, aga nagu sa siit näed, siis erinevate diagrammi tüüpide valik on päris suur. Peale valiku tegemist kuvatakse dokumendi alal diagrammi eelvaade, mis lihtsustab valiku tegemist. Programm pakub mitut erinevat disaini. Teen neil klõpsu, et näeksid, mis võimalused siin on. Samuti saab tulpdiagrammi esitada ruumiliselt. Selleks klõpsa kastil ruumiline välimus, 3D look, ja vali sobiv geomeetriline kujund. Lisaks saad ruumilise välimuse kõrval teha valiku, kas see välimus on lihtne või realistlik. Kui valik tehtud, siis klõpsa kas nupul edasi next või vajuta akna kõrval asuvale loendile punkt 2. Nüüd tuleb täpsustada andmevahemik aknas data range, kuidas andmed jooksevad. Soovitan erinevad valikud läbi klõpsata ja jälgides eelvaadet otsustada, milline lahendus kõige rohkem meeldis. Kui kõik sobib, siis kliki nupul edasi või vali vasakult 3. punkt. Andmejadade aknas Data Series saad vajadusel muuta või lisada juurde andmejadasid. Mina jätan praegu kõik nii ja liigun diagrammi elementide Chart Elements juurde. Siin saad panna diagrammile ning telgedele pealkirjad. Samuti saad siin valida legendile asukoha. Soovi korral võid sellega välja lülitada, tehes klõpsu legendi kuvamine Display Legend lahtril. Kui kõik sobib, siis vajuta lõpeta Finish. Ja viimaseks liigume vormindamise juurde.
kõiki diagrammi elemente on võimalik redigeerida. Selleks tee diagrammil topeltklikk. Avaneb vormindamise vaade. Siin on mitu kohta, kus saab diagrammi vormindada. On võimalik klikkida diagrammi vastavale elemendile ja valida parema hiireklahviga avanenud menüüst näiteks vorminda diagrammi ala, format chart area, vorminda sein, format wall ja nii edasi. Samuti saab valida vastava nupu tööriistaribalt. Kolmas variant on võtta mingi element valikusse ning klõpsata tööriistaribal nupu vorminda valik, format selection. Või neljandaks, klõpsata menüüribal nupul vormindus, format ning sealt juba edasi valida, mida muuta soovid. Siinkohal ma teen näitena läbi ühe pealkirja redigeerimise. Selleks ava vormindamise menüü, vali sakk fondi efektid, font effects, muuda fondi värvi font color alt teksti värvust, siis liigu sakile font, määra oma tekstile kirja tüüp font, stiil style ja suurus size. Kinnitamiseks klõpsa nupul sobib OK. Aja kokkuhoiu mõttes kiirendan ülejäänud pealkirjade vormindamise. Telgede pealdised saab paigutada mitmel moel. Selleks klõpsa näiteks X-teljel. Vormindamise menüüst vali vorminda telg format axis. Seejärel tee valik pealdis label. Klõpsa erinevad variandid läbi, et leida oma diagrammi jaoks sobivaim. Kui soovid muuta skaalat, siis tee klõps Y-teljel ja vali avanenud aknas sakk mõõtkava scale. Nagu sa siit näed, siis kõik mõõdud on hetkel automaatselt valitud. Selleks, et need käsitsi määrata, siis võta linnuke välja ja trüki soovitud arv. Tulpadel on võimalik lisada ka numbreid, et joonis veelgi arusaadavam oleks. Selleks kliki tulbal ja vali hiire paremklahviga avanenud menüüst lisa andmesildid Insert Data Labels. Andmesilte saad samast kohast redigeerida nagu muid elemente. Ava vorminduse menüü ning sealt sakk andmesildid Data Labels. Esimene valik võimaldab esitada väärtused numbritena, teine protsentidena. Samuti saad selle saki alt muuta siltide paigutust ja kaldenurka. Fondi muutmine käib samamoodi, nagu ma eelnevalt pealkirjade vormindamise juures näitasin. Juhul kui soovid tulpasid üksteisest eraldada, siis selleks mine vormindamise menüüsse, vali sakk Setted Options ja vähenda kattuvuse overlap all protsendi väärtust. Mina panen hetkel selle -50%, kuid see arv võib olla ka mingi muu. Kinnitamiseks vajuta sobib OK. See on selleks korraks kõik. Tänan vaatamast!